Wieczorne modlitwy ojca Venantego Katowieńca. Modlitwa. W swojej nieskończonej dobroci pobłogosław mnie, Najświętsze Serce Jezusa, i przyjmij moje podziękowania za wszystkie łaski, które dziś od Ciebie otrzymałem. Przepraszam za wszystkie winy i niewierności, które wobec Ciebie dopuściłem, ale mam nadzieję, że je przebaczysz i naprawisz krzywdę wyrządzoną przeze mnie na chwałę Bożą. Moja wiara, nadzieja i miłość, to wszystko jest Twoje. Chcę zasnąć i zakochać się w Tobie, abym mógł się na nowo wzbudzić w Twojej żarliwej miłości. Amen. Wspomnij, o najłaskawsza Dziewico Maryjo, że nigdy nie słyszano, aby każdy, kto uciekał po Twoją obronę, błagał o Twoją pomoc lub prosił o Twoje wstawiennictwo, pozostał bez pomocy. Zainspirowany Twą ufnością, uciekam do Ciebie, Dziewico nad dziewicami, moja Matko, do Ciebie przychodzę, stoję przed Tobą, grzeszny i smutny. Matko Słowa Wcielonego, nie gardź moimi prośbami, ale w swoim miłosierdziu wysłuchaj mnie. Przez Twoje najświętsze i niepokalane poczęcie, Najświętsza Panno Maryjo, oczyść moje serce, ciało i duszę. Amen. Aniele Boży, mój kochany stróżu, zawsze jesteś przy mnie, rano, wieczorem, w dzień i w nocy, bądź zawsze przy mnie, aby mi pomóc. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Niech spoczywają w pokoju. Amen. Jezu Maryjo i Józefie, oddaję Wam moje serce, ciało i duszę. Jezu Maryjo i Józefie, pomóżcie mi w mojej ostatniej agonii. Jezu Maryjo i Józefie, pozwólcie mi w pokoju z Wami tknąć ducha mojego. Najsłodszy Jezu, nie bądź moim sędzią, ale moim Zbawicielem. Amen. Modlitwy te są odmawiane do dziś w klasztorach franciszkańskich. Modlitwy ułożył sługa Boży, ojciec Wawenty Katarzyniec.